Чӑваш Енре ГТО нормисене пурнӑҫлакансен фестивалӗ иртрӗ. Физкультурӑпа спорт комплексне кӗрекен хӑнӑхтарусене хальхинче шкул ачисем парӑнтарчӗҫ. Леонид Петров корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Ку фестиваль республикӑра ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем «Спартак» спорт шкулӗ ҫумӗнчи лаптӑка пухӑнчӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма ачасем 18 муниципалитетран килсе ҫитнӗ. Пурӗ 70 ытла вӗренекен. 12 вунвиҫӗ ҫултисем йывӑрлӑхӗпе тӑваттӑмӗш шай шутланакан ГТО комплексне пурнӑҫларӗҫ. Вунтӑватӑ-вунпилӗк ҫулхисем вара пиллӗккӗмӗшне. Кашни ҫул результатсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ, лайӑхлансах пыраҫҫӗ. И ҫавна кӑтартса парать пирӗн чӑваш команди Артек Раусам кашни, кашни ҫул сакӑр ача каяҫҫӗ, тӑват ача вуник вунвиҫ ҫулхи, тӑват ача вунтӑват-вунпилӗк ҫулхи. Пӗтӗм Российӑри результатсем пирӗн республика результатсем питӗ лайӑх. Там Российӑра десятка лучших. Фестиваль программи анлӑ, унта 60 тата пин ҫурӑпа 2000 метр дистанцисене чупасси, ҫавӑн пекех ишесси, вырӑнтан сикесси, кӗлетке ҫемҫелӗхне тӗрӗслесси, туртӑнасси тата ытти хӑнӑхтару пулчӗ. Хӑш-пӗрисем завоевать ылтӑн медале, хӑш-пӗрисем кӗмӗл, хӑш-пӗрисем пӑрха. Ҫак медальсем ӗнтӗ ачасене поступать тума питӗ хытӑ пулӑшаҫҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Вӗсем кирлӗ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗн пӗр пайӗ шутланать. Кӑҫалхи ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗн кӑтартӑвӗ тӑрӑх пирӗн республика ГТО комплексне пурнӑҫа кӗртессипе ҫӗршывра ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Атӑл тӑрӑхӗнче вара эпир малтисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.